ma di hamu berenami, laenami, itonami, ala nunga dilehon hamu sada las ni roha di hami, boi hami saminggu tinggal di jabu. Jadi molo tung mulak pe hami tu Medan, sai anggiat ma hamu angka na ditadingkon nami dison sehat-sehat, suang songon i pe hami na menuju bona pasogit hutanta, sehat hami di Sumatera, sehat hamu di Jakarta on, anggiat muse molo adong angka ulaonta na naeng ro, boi tapajumpa muse marlas ni roha. I ma hata terakhir na boi hupasahat di bagasan tingki on, horas-horas ma hita. Selamat perjalanan. Selamat dalam perjalanan. Selamat hamu ditinggal angka. Pir tondi matogu, pir tondi madingin. Horas ma tutu. Horas. Selamat perjalanan, horas na borhat, songon i na tinggalhon nami na adong di Jakarta on. Halo guys, dison ma hami ni di Terminal 1B Bandara Soekarno-Hatta guys. Ini mangantar tulang nami naeng terbang tu Medan. Nang songon i inang udangku dison naeng terbang do annon, naeng mulak tu Toba guys. Las rohangku boi pajumpa dohot angka bere. Nada pe dalam suasana acara duka yang kita alami. I do. Jadi ceritana ala tulangkon na laho na sian Bandung do ro sian kota Medan, nang songon i inang udangkon ro sian Toba, adong bapatua nami na monding di kota Bandung. Nah, nga saminggu ala tulangkon nang inang udangkon di Tangerang, ala ndang adong tiket balik tu Sumatera. Jadi saonari tanggal 29 Desember baru pe adong tiket. Nah, sehat-sehat ma tulangku nang inang udangku di pardalanan, sehat-sehat keluarga di bona pasogit, nang songon i hami keluarga na tinggal di pangarantoan. Sehat-sehat ma. Napuran ma tano-tano, rangging marsitomu-tomuan. Molo dung dao nami pe mandao sian dagingmuna, pandondinta i ma tetap marsigomgoman. Songon i di handphone on boi tetap markomunikasi, asa boi songon andor-andor na marlilit tombak i, sai ma mangaliliti ma sude angka handphone on tu angka keluarga, asa boi tetap komunikasi. Amin. Halo guys, kita mau berangkat dulu guys ke penerbangan ke Kuala Namu guys. Ini kita terbang, ini perjalanan malam guys. Tapi sebelum kita masuk ke ruang tunggu, kita karena ini masih Merry Christmas, kita berfoto-foto dulu di sini guys. Sini Bang. Nah, sini, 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 sini. Ini kita duduk bareng dulu di sini. Nah, ini dia guys. Dan ini kado Natalnya. Coba, coba, Pak. Coba, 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 coba. Terima kasih. Sama-sama. Airport. Iya. Soekarno-Hatta. Selamat Natal. Iya. Tulang nami nangkaning. Nga iantar hami nangkaning tu ruang tunggu Terminal 1B. Nga di ruang tunggu tulang i, alai ndang naek be pesawat kan? Daong. Alana nangkaning delay nangkaning satonga jam. Jadi saonari hami, sebenarna hami na mangantar inang uda nami do, na boru ni laengkon. Sehat-sehat ma, sehat-sehat ma inang udangku di pardalanan, sehat keluarga di bona pasogit, sude keluarga na adong di bona pasogit, sehat-sehat.